Wow, lihat teman-teman, ada Ucup, Upin, Nusa, Rara, dan Fizi. Wow, ayo bantu kakak pasangkan kepala ondel-ondelnya teman-teman. Okay. Wow. Si Ucup pakai baju ondel-ondel warna biru teman-teman. Mantul. Wow, kira-kira si Upin pakai baju warna apa nih teman-teman? Ondel-ondel warna kuning. Wow, si Nusa pakai baju ondel-ondel warna ungu teman-teman. Mantul. Si Rara pakai baju ondel-ondel warna hijau teman-teman. Mantul. Wow, keren sekali. Lanjut untuk Fizi teman-teman. Wow, si Fizi berubah jadi ondel-ondel warna merah muda teman-teman.